fór úrskeiðis. Velkomnir. Potturinn klukkan 7. Var okkur boðið? Okkur var boðið. Því lík veist. Og þrjum okkur þar. Aldrei hefur verið spenntari. Gaur, ert þú ekki fokkin stressað? En ég ekki stressað. Ég deyja. Þessi gæri ekkert eðlilega nettur. Og þetta félag svo geggjað. Drífið sig, kom on. Sæli drengir og velkomnir í svim. Og hvað segir strákar? Eru skemmt að þetta ferð? Já. Góðan daginn, get ég aðstofað? Já, hérna, get ég fengið hamstur hjá okkur? Já, það gerir 3000 krónir. Borðu hér að taka með? Bara taka með, sko. Jó. Takk. Yes, 2. Yes, maður, það var level 10. No way, gaur. Ég bara level 8. Nettur. Strák, hvað hann næst í tími? Fjósinu? Já, í fjósinu. Íþróttir? Já. Í fjósinu? Býtu. Hvað Gummi eiginlega? Ég veit það, ég hringdi hann. Hey, Gummi. Já, sælir. Við erum, hvað tímaði í fjósinu þeim eftir smá? Já. Hvað þú eiginlega? Nei, ég mættur í fjósið, sko. Já, ok. En við sjáum þeir nefnilega bara ekki. Nei, ég sé ykkur ekki heldur. Hvað ertu með ykkur með? Nei, það bara fullt af ykkur astmagelum mínum. Aðstofa mig, smá. Alveg örugglega, eitthvað? Ég á nefnilega að pæla. Ég að leita svona flottum strákalitum. Hvað eru þið með hér? Það bara ekki til neitt strákalitur. Ha? Hvað meinar þið? Þú veist, ég fá góðan strákalit, sko? Það 2020, sko. Það ekki til neitt sem þessi stelpu og strákalitur. Gamli, jú, þú veist alveg ég að tala bara bláan, sko. Bláan? Hvað gerir bláman að stráka lít? Þetta verður alltaf verið svona, þú getur hér bara, þú getur bara breytt þessu. Þegar ég var ungur þá vildi ég alltaf bleika neitt í mín. Ha. Kellingalit? Kellingalit? Drullar út, við höfum ekkert með menn svo þig að gera þetta. Ég meni drullu saman þig, sko. Ég fer bara í bíkó, Fer bara í bíkó. Blessaði, Látur. Blessaði. Hvað, kallinn ekki góður eða? Nei. Ég vondur. Nei, hverju kom að þarna maður? Drykkur get nett í göran. Ég að drulla maður, hvað ekki djöfull ég umjölu um maður? Herra, ég drulla meina þeirra að tala. Flott skók maður. Djöfull neldi ég þetta maður. Ég held þér heyrðu bara ekki neitt. Anna döp fyrir mig. Let's go. Og eitthvað ógeðslíf. Það er ógeðslíf og lítið.
Hvað varum við gerðið hér? Komið sæl, ég heiti Bjarki Arnarsson og ég fasteignasali þinn. Komið með mér. Hér getið sé æðislegt útsýni yfir okkar heimabyggð Akureyri. Nú færi okkur yfir eldhúsið, en hér sjáðu þið gríðlega fallegan marmarabekk, fimm hellur og innbyggðu vifta. Og hérna skjár sem stjórnar öllu húsinu. Niður. Bara svona. Það eru kíkjum inn í baðherbyggi í smástund. Hátti lofts. Gæti ekki alveg við. En núna ætlum við að færa ykkur yfir í svefnólmuna. Eins og þið sjáum við hér, þá er þetta svona the master bedroom. Færum ykkur í potti. Nei, sjáum við þarna. Þarna er Danni. Blessaði Danni. Fasteignasala Akureyrar, við erum með heimili fyrir þig. Komið sæl, kæra mennskýringar. Ég heiti Bjarki Arnarsson og hér með mér Bergur Ingi Óskarsson. Við erum fréttaskýringaþátturinn fréttaskýringaþátturinn. Í þessum þætti ætlum við að fjalla heitistu málefni mennskýringa. Aron Snær nemandi í menntaskólanum. Frá því hann byrjaði var hann alltaf stærsti aðdáandi amma. Nýlega barst okkur mynd. Við fórum á vettvang og spurðum Aron út í myndina. Frest hefur að þú ert ekki að mikill amma fan eins og varst í fyrra. Og við erum með heimildir það. Er þetta ekki þú? Þetta ég vissi að þetta myndi Já, og hvað þú segir hérna, amma næsta ári verður bara vandræðalegt. Hvað er vandræðalegt með amma? Er eitthvað vandræðalegt? Þarna vissi ég ekki neitt hverju yrði í amma. Og hvað leta á því koma með þessar röksendir? Ég var bara svo, ég dáði svo amma í fyrra. Takk. Að ég gat bara ekki ímyndað mér að yrði toppa. En sá ég svo ekki kynningar myndbandi og ég var heillaður upp úr skónum. Skemmtileg frétt. En næsta frétt kemur frá menntskælingum. Þeir hafa verið að senda tölvupósta í svefni. En með fylgja myndir. Arigato, sendur og arigis hann. Sendur ekki hóma hóta gæði. Síðasta frétt kvöldsins kemur úr svalahorninu. Svima á sér marga mismunandi aðdáendur. Einn þeirra skrifaði þeim bréf. Okkur fannst þetta afskaplega skrítið, þannig að við fundum einstaklingin. Já. Kæra Svima. Ég hef lengi verið að fylgjast með ykkur í svalahorninu útönnina. Það sem hefur verið veitt mér fyrir augum hefur hingað til ekki valdið með vonbrigð. Þeir eru svo sætir og klárir og myndalegir og krullegjarn í hotnin ykkar. Allir borðandi skýr og spilandi spil. Og svo spilið þið svo fallega á píanóið allir sem einn. Ykkar stærsti aðdáandi, Jónatan Svima Fan. Það var ekki fleira að þessu sinni. Við vorum fréttaskýringaþátturinn. Góða nótt. Það er ekki. Jesús, hvað er að sjá því, drengur? Mamma ég var að hringja í mig. Má á ekki ræði. Ekki skrítið með þér. Fætið með þér. Þetta er hérna. Herri, ég sé strax hvað þér vantar. Tvo hluti. Klipping á rakarstofan hjá Alla, nummer 1. Yeah.
Nei, bless. Nei, blessa ekki eftir. Gaur, mín er miklu betur eftir klippinguna. Já, varum það. En að ég var að velta fyrir mér, hvað hana seinni hlutur sem myndist á? Já, já. Þetta hérna. Finnur ekki hvað það? Gegnum stjörnirnar, setan í lengur, lögðastað, búið ykkur undir, ferðalag, ríðandi á úlvalda, með fjörabónda lift í rasvasa, tek hana með og flýg á stað. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast út og píu í. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast út og píu í. Ég Aladdin, já þú veist það, gæla mín algjör veistla. Svíf verða af saka, draumur í langur í heldastað. Hleypast að fæ aldrei nóg, gæi með dólk, óps hann dó. Gæla mín pía, reytur tía, ekki nýja, hún mín, út á pía. Þú og ég, fylgjum ekki reglunum. Með þess fjalla ég hálkominn úr buxunum. Ætti þig allan bæinn, þú fullkominn. Þú ert mín típa, það utópía. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast utópíu í. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast utópíu í. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast utópíu í. Fullkomnum heimi í á toppnum, sé bara ský í langar að vera frí og komast utópíu í. I'ma make a song, I'ma call it track 10. Track 10. I'ma make a song, I'ma call it track 10. Track 10. Track 10 got you.